Повседневные фразы на казахском. Давно не виделись. Көрмегелі көп болды. Я ничего не делал. Мен ештеңе істеген жоқпын. Я буду дома. Мен үйде боламын. Я буду скучать по тебе. Мен сені сағынамын. Я занят. Қолым бос емес. Ты свободен? Қолың бос па? Я вам потом объясню. Мен сізге кейін түсіндіремін. Я вас слушаю. Мен сізді тыңдап тұрмын. Я вас всех люблю. Мен бәріңізді жақсы көремін. Я вас очень уважаю. Мен сізді қатты сыйлаймын. Я вас очень люблю. Мен сізді өте жақсы көремін. Я вас понимаю.